Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: амҩадуқәа рҟны амашьынаныҟәцаҩцәа ирыхҟьо амашәырқәа рызҵаара иазкны Аԥсны Ахада аилацәажәара мҩаԥигеит. Аӡҟы иԥсҭазаара далҵит. Аҟәатәи ахшареиурҭа аҳақьымцәа ҩыџьа русура иамхуп аамҭала. Очамчыра араион аҿы амҩадуқәа реиҭашьақәыргылара иаҿуп. Октиабр 21 рзы Аҟәа иҟалаз амҩатә машәыр иахҟьаны рыԥсҭазаара иалҵит хҩык. Ас еиԥш амашәырқәа маҷым, еиҳаракгьы аԥсҟы зку аныҟәара аԥҟарақәа ахьеиларго иахҟьаны. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа аилацәажәара мҩаԥигеит амҩадуқәа рҟны аҭыԥ змоу амашәырқәа рыԥырҟәҟәаара азҵаара иазкны. Иҳәеит, амҩадуқәа рҿы аныҟәара аԥҟарақәа еилазго ӷәӷәала рахьырхәра аҭахны ишиԥхьаӡо. Ажәабжь ацылҵоит Елана Лашәриаԥҳа. Аҟәа агәаны амҩадуқәа Арӡынбеи Дбар иреихдарҭа лассы-лассы амашәырқәа ахьыҟало аҭыԥқәа иреиуоуп. Аҭагылазаашьа аиӷьтәра иацымхрааӡеит ишьақәыргылаз асветофоргьы. Ааигәа Аԥсны иахымҵәаӡацызт амҩатә машәыр иадҳәалоу ари аҩыза ажәабжь гәыҿкаага. Октиабр 23, Жьиааи Кианааи рҭаацәарақәа рзы игәырӷьараз, агәалашәара лашақәа зцыз мшхара акәын. Ари аҽназы аҭаацәарақәа аҩбагьы руан ачарақәа. Аха агәыӷрақәа ҿахҵәаан иҭархан ари амҩатә машәыр аҿы. Ашьыжь асааҭ 8 реиԥш еиҿасыз амашьынақәа ирҭатәаз ахәҩыкгьы ааха роуит, аҭыԥан иаразнак лыԥсҭазаара далҵит 2016 шықәса рзы ииз Елина Жьиба, Есмеҭ Жьибеи Фатима Еныки рыԥҳа хәыҷы. Фатима Еныки Есмеҭ Жьибеи аҩбатәи амашьына иҭатәаз Амалиа Азнауриани Ваграм Киани ацхырааратә машьына ласқәа рыла ахәышәтәырҭахь инаган. Уаҟа рыхдыррахь имааиӡакәан рыԥсҭазаара иалҵит Есмеҭ Жьибеи Амалиа Азнауриани. Амҩатә машәыр ахҟьеит Жьиаа рҭаацәара зҭатәаз амашьына аԥсҟы зкыз аҟаԥшь аҿы дахьаанымҿасыз. Ишьақәыргылоуп аҟаԥшь анакы, Халиа даанымгылаӡакәа амҩа ихеиҵәеит, убри иахҟьаны иҟалеит аидыслара. Аус хыцыркәуп иара изыҳәан, иара ҳаниҿцәажәоз ииҳәои, ихы икуп ауаҩԥсы, иҟаз дзықәшәаз идыруеит, арҩашьыга маҭәахәқәа идкыланы дыҟамызт, анаркотик маҭәашьақәа идкыланы дыҟамызт, дыцқьаӡа аҷкәын, баша аԥсҟы шикыз абас исыхьит иҳәеит, ииҳәогьы дақәшәом, ииугьы дақәшәом, макьана ус уи ацәажәаратәгьы еилырганы иуеиҳәогьы ыҟам. Ари амҩатә машәыр иазкын Аԥсны Ахада имҩаԥигаз аилацәажәара. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит ари аҭагылазаашьа аҳәынҭқарра шыҵнашәаауа, иазгәеиҭеит ас уаҳа шамуа. Аԥсҭбара зцу амҩатә машәырқәа раанкылараз конкретла иҟаҵатәу ишалацәажәатәу, насгьы уи цәажәаран мацара инхо акәымкәа, аларҵәара лассы ишхацырктәу. Аԥсны Ахада иажәақәа рыла, азҵаара аӡбара зегьы ирыԥхьагылоуп ауаа рыхдырра аҟынӡа анагара, аццакреи амҩатә ԥҟарақәеи реилагареи шракәу изхылҿиаауа амашәырқәа. Ҳара ҳхы ҳҭахымзар, ҳхы ҳзамыхәозар, аӡәымзар аӡәгьы ҳаиҭахӡам. Агәаҟра дуӡӡа ҩ-ҭаацәаракы. Уи уажә иахьа иацы иҟалаз аусқәа рзыҳәан. Уаанӡагьы дызусҭазаалак иҭахалак, џьоукы дрыҷкәынуп, џьоукы драбуп, диаҳәшьоуп, дануп. Абас уаҳа амҩаԥгашьа ҳзымдыруазар, даҽакала азнеишьа ыҟамзар, шәааи, даҽакала ҳарҭ ҳазхәыцып. Зны-зынла ирыдызгало азҵаарақәа иахьа уажәраанӡа анс акәу, арс акәу издызымкыло акгьы ыҟазар ҟалап, аха ԥсыхәа ҳамаӡам уаҳа даҽакала азнеишьа. Иаҳмырӷәӷәар ада абарҭ аусқәа. Аԥсны Ахада аилацәажәара иалахәыз зегь рахь ихы нарханы иҳәеит ишьақәгылаз асистема шьаҭанкыла аԥсахра алзыршо аметодқәа рхархәарахь ишиазтәу. Уахь иаҵанакуеит амҩатә ԥҟарақәа еилазгоуи, арыжәтә ыжәны, анаркотикатә маҭәашьарқәа рыдкыланы аԥсҟы зкуи рахьырхәразы иҟоу азакәан иҵегь арӷәӷәара. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит уажәшьҭарнахыс аҳәынҭқарратә напхгараҭараҿы иҟоу ачынуаа рыхшара, амҩатә ԥҟарақәа анеиларга, мамзаргьы арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыдкыланы аԥсҟы шыркуа ианааныркыла, аҭаацәагьы аҭакԥхықәра шрыдҵахо. В первую очередь с себя начнём. Будут нарушать на дорогах. Вплоть, я ещё раз говорю, это конкретно записать и применять по отношению к этим, как говорится, людям. Нарушил твой сын, твоя дочь, родители должны быть отправлены в отставку, сняты с работ, с занимаемых должностей. Никаких пощад не будет, я ещё раз говорю. Кто бы это ни был, начиная от самых высоких рангов. Аилацәажәара иалахәыз аӡәырҩы ргәаанагарақәа рҳәеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа иажәақәа рыла, иара напхгара зиҭо аминистрра аусзуҩцәа рымчқәа еизхаӡом ари азҵаара аӡбаразы. Избан акәзар, зегьы ирыԥхьагылоуп ауааԥсыра рыхдырра, иара ааԥхьара ҟаиҵеит аҭаацәа рыхшара ирхылаԥшларц азы. Ииашоуп, амҩатә машәырқәа ус баша ацәажәарыла иузаанкылаӡом. Ари азҵаара аӡбараҿ уаҭахыла еилых ҟамҵакәа амашәыр зыхҟьо ахьырхәлатәуп. Зхарала аԥсҭбара ҟалаз рганахь ашьауӷатә ус хацырклатәуп, уи азыҳәан уажәы аус зуа азакәан рӷәӷәалатәуп. Иааидкыланы ари комплексла изызнеитәу зҵаароуп, аха ҳуаажәлар рыҩныҵҟа иара иалацәажәонаҵы, еимаркуанаҵы аҭахара иаҿуп аҿар. Аҭаацәарақәа ирылалаша, ахшара зааӡаша, Аԥсны иаҵагылаша аҿар роуп ҳмилаҭ ԥхьаҟатәи рԥеиԥш шьақәзыргыло. Дара ирзеилымкаауазар, иқәыԥшцәазар, рхеиԥш амҩа ирыцаны акгьы зхарам ауаа рлахьынҵа иазымхәыцуазар, аҭаацәа рҟынтә ахылаԥшра иааннакылалар ауп. Рауль Ҳаџьымба аилацәажәараҿы иҳәеит зынӡа ишқәыԥшӡоз ахшара аласра ҳарак змоу амашьынақәа рзаазхәо аҭаацәагьы шрыду аҭакԥхықәра ду. Ари амҩатә машәыр ахцәажәарақәа хылҿиааит, иахьаахеит зегь рзы. Facebook асоциалтә даҟьақәа рҿы ауааԥсыра ирыҩуеит уаҳа ҳалшом ҳәа. Иара убасгьы араҟа иҟоуп аҭагылазаашьа аиӷьтәразы иҟаҵатәуп ҳәа ирыԥхьаӡо агәаанагарақәагьы. Урҭ рыҩуеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра адаҟьақәа рҿы. Шьаҭанкыла азҵаара аӡбара иацхраауа ҳәа иалыркаауеит автомашьынақәа рырццакра алзмыршо аанкылагақәа рықәыргылара. Аспециалистцәа ргәаанагарала, ари азҵаара ҳәарада иаӡбоит, аха уи анагӡара иацуп ауадаҩрақәа. Иҟаҵатәуп ҳәа уаҵәы-уаҵәашьҭахь ҳалагар, ари иаразнакала ҳаиднархалоит, иаԥҵатәуп, иҟаҵатәу, ишьақәыргылатәуп, азнеишьа ишәатәуп, изатәуп, игәаҭатәуп. Ари иҟоуп, азакәан ганахьалоума, аԥсахрақәак аҭатәума, аиҳабыра алацәажәароуп. Аскорость зырмаҷу ақәыргылазар, нас ауаҩԥсы аскорость изышьҭыхӡом, логикалагьы узаанагоит иара еиҳагьы ишыманшәалахо, еиҳагьы ишҭышәынтәалахо, ибзиахоит уи ахҭыс. Ҵыԥх уажәааны амҩатә машәырқәа рзы иҟаҵаз аофициалтә хыԥхьаӡарақәа урыхәаԥшуазар, иҭахеит 65-ҩык ауааԥсыра, сынтәа 65-ҩык. Ари анҵамҭа аефир иазҳархионаҵо Очамчыра араион Кындыӷ ақыҭан амҩаду аҿы амашәыр ӷәӷәа ҟалеит. Амашьына лас аԥсҟы зкыз амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥаҿ иԥсҭазаара далҵит. Амш аҩныҵҟа Аԥсны ахи аҵыхәеи аҭыԥ рыман амашәырқәа маҷымкәа. Анцәа иџьшьаны урҭ реиҳарак аԥсҭбара рыцӡамызт. Елана Лашәриа, Ҭемыр Гәыгәыхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амҩатә машәырқәа ирызку иниҵахо анҵамҭа шәахәаԥш уаха апрограмма «Амшеикәшара» иацу аҟны. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба афымца нхамҩа азҵаарақәа ирызкны аилацәажәара мҩаԥигеит иахьа. Уи иалахәын Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба, атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Даур Аршба, ихаҭыԥуаа Дмитри Шамба, Адгәыр Лышәба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешба, Жәлар Реизара адепутат Ахра Бжьаниа, аҳәынҭқарратә еилакы «Амшын еиқәфымцамч» адиректор хада Аслан Басариа. Ирзааҭгылеит афымца нхамҩа аиҭашьақәыргылареи инырхуа афымца лашаразы ахәаԥса зымшәо рызнеишьеи рызҵаарақәа. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, анхацәа рхы иадырхәо афымца лашара ахәаԥса ашьҭыхра азҵаара шықәгыламгьы ишазхәыцтәу аиуристтә хаҿқәа инырхуа алашара ахәаԥса ашьҭыхра. Иазгәеиҭеит иаҭахны ишыҟоу афымца нхамҩазы азакәан адкылара. Атәыла ахада иҳәеит, инырхуа афымца лашара ахә акраамҭа изымшәахьоу ранажьра азҵаара шықәгылоу, аха убри аан ишшәатәу аҵыхәтәантәи ҩышықәса рхы иадырхәоз афымца лашара ахәаԥса. Аилацәажәараҿы инарҭбааны ирзааҭгылеит афымца нхамҩаҿы иҟоу апроблемақәа рыӡбара алзыршо ахырхарҭақәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аоппозициа ахаҭарнакцәа русураҿы маҷк иҭынчран. Аоппозициатә блок аԥхьагылаҩцәа ирҳәеит уи зыхҟьаз аԥхынтәи аԥсшьара аамҭа аԥырхагахара ахьырҭахымыз шакәу. Уажәшьҭа иубаратәы иҟоуп дара аусура ишалагаз. Иахьа Аҟәа имҩаԥысит аоппозициатә блок аԥхьагылаҩцәа руаӡәык Аслан Бжьаниа, аполитикатә партиа «Амцахара» алахәыла Виачеслав Кокосқьери рпресс-конференциа. Уаҟа ирҳәеит ҭагалан иазгәаҭаны ирымоу аусқәа ртәы, иара убасгьы атәыла аполитикатәи аекономикатәи ҭагылазаашьа ахәшьара арҭеит. Афонд «Аԥра» ахада Аԥсны иҟоу асоциал-политикатә ҭагылазаашьа ахә ишьеит, ибааԥсӡоуп ҳәа. Аслан Бжьаниа адырра ҟаиҵеит аоппозициатә блок ахаҭарнакцәа ргәы ишҭоу Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҟны аиԥыларақәа рымҩаԥгара, ауааԥсыра ргәаанагара аилкааразы. Анаҩс ус еиԥш аҭахны иҟалар, Аҟәа аизара амҩаԥгара, уи иалахәу атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба ишҟа ааԥхьара ҟарҵарц, аҳәынҭқарра ахада инапынҵақәа ааныжьны, ихатә гәаԥхарала ԥхьатәара дцарц азы. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аусурақәа хацыркуп Ԥсоуи Галеи еимаздо ареспубликатә мҩаду аҟынтәи Очамчыра ақалақь ахь уназго амҩа хада акатран ақәҵаразы. Амҩаҟаҵаҩцәа ражәақәа рыла, аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп мчыбжьык иалагӡаны. Ареспубликатә мҩаду аҟынтәи Очамчыра ақалақь ахь иго амҩа хада акапиталтә ремонт азырымуижьҭеи 30 шықәса иреиҳаны иҵуеит. Ари аамҭа зегьы араҟа ҭыԥ-ҭыԥла амҩа қәдыршәуан, изгәаҭатәуп урҭ аусурақәагьы рынҵыра шмаҷыз. Аҵыхәтәантәи аамҭазы араҟа аҭагылазаашьа зынӡаск иуадаҩхеит, акырџьара иҭаԥҽыз акатрантә мҩа анысра маншәаламызт, амш цәгьақәа раан аӡы зҭатәоз ажрақәа ауаа ирбарҭамызт. Даара ицәгьан амҩа, араион анапхгара аҳәара ҟарҵеит Аԥсны анапхгарахь, иахьа иаҿуп амҩа акатран ақәҵара. Ари амчыбжь ицоз, иара иаҿын аҵыхра абри асфальт иқәырхыз, 50 машьына ақалақь амҩақәа ахьыцәгьаз иқәҳаԥсеит. Иахьа уаҵәы инарыгӡоит 2500 метранӡа аихамҩа аҟынӡа инаӡо, нас егьи амчыбжь ииасуеит 1500 метра аанхоит ақалақь аҩныҵҟа амҩа ахьынӡаҟаҵам аҟаҵара. Амҩаргылаҩцәа араҟа иқәырҵараны иҟоуп 10 метрак азыҭбаара ыҟоу 4 километрак акатрантә мҩа. Аусзуҩцәа ражәақәа рыла, дара еиҵазырхо ҳәа акагьы рымам. Амшқәа бзиан ицар, аусурақәа хыркәшахоит мчыбжьык аҩныҵҟа. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи ахшареиурҭа ҩны аҳақьымцәа Лашәриа Ҭыжәбеи рмаҵура аҟынтә аамҭала рхы иақәиҭтәуп, араҟа ииз аӡҟы мышқәак рышьҭахь иԥсҭазаара дахьалҵыз азы. Иахьа ахшареиурҭахь инеиз аӡҟы иҭаацәа драцәажәеит агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гоов, иҳәеит аҳақьымцәа рхара ашьақәыргыларазы ишаԥҵоу акомиссиа. Ашьыжь Аҟәатәи ахшараиурҭатә ҩнаҿы еизеит октиабр 22 рзы ииз, аха зыԥсҭазаара иаразнак иҿахҵәаз аӡҟы иҭаацәа, иуацәа. Дара ирҭахын еилыркаарц аҳақьымцәа рҿы згәы бзианы ииз ахәыҷы иԥсра зыхҟьаз. Аус аилыргаразы ахәышәтәырҭахь даԥхьан Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гов. Иара асаби иҭаацәа дырзыӡырҩит, иҳәеит иҟалаз ахҭыс азы аҭҵааратә усура шымҩаԥгахо. Ахшараиура иазыԥшыз Гәында Быҭәба Аҳәба Аҟәатәи ахшараиурҭахь дааит октиабр 18 рзы. Аҳақьымцәа дангәарҭа ашьҭахь, макьана ахшараиура иаамҭам ҳәа лаҳәаны аҩныҟа даушьҭын. Адырҩаҽны, октиабр 19 рзы, ахшараиура иазыԥшыз аԥҳәыс еиҭа ахьаа анлызцәырҵ, ҩаԥхьа ахшараиурҭахь дааит. После 12 хшара длоуит рҳәеит. Аиеи, бзиоуп, после 12, уажәымзар уажәы, всё нормально, зегь бзиоуп, зегь кәаԥӡа ҳаауеит, каждые 2 часа аврач ҳалзасуан. Хьаас иҟашәымҵан лҳәеит, дкәаԥӡа дыҟоуп, ҳлыхәаԥшуеит, ҳалхылаԥшуеит, зегь бзианы ицоит лҳәеит. Убыс шырҳәоз ашьжьымҭан ҳанӡа ҳтәеит. Ашьжьымҭан аныҟала, длоуӡом рҳәеит, ицәгьоуп, надо рҳәеит, кесарево. Ахшараиурҭатә ҩны аҳақьым хада лхаҭыԥуаҩ лнапынҵақәа назыгӡо Асҭанда Бигәаа лажәақәа рыла, ахәыҷы икапан ахьдуз аҟнытә иӡбан дыԥҟаны лымхра. Полагалось, что роды пойдут физиологически, через естественные родовые пути, но там предполагался крупный плод под вопросом, и в связи с этим на полном открытии было констатировано, что через естественные родовые пути она родить не сможет, так как было несоответствие между размерами плода и размерами таза беременной женщины. В связи с этим было произведено кесарево сечение, извлечён крупный плод, 4600, закричал сразу, на 7-8 баллов в послеоперационном периоде. В течение двух суток ребёнок чувствовал себя хорошо. Ҩымш асаби уи ицәшәартә дыҟамызт, игәы бзиан, аха ахымш раан аҳақьымцәа игәарҭеит уи иҭагылазаашьа аҽшаԥсахыз. Ҳтәылаҿы ахәыҷтәы реанимациатә ҟәша ахьыҟам аҟнытә иаҭаххеит Аԥсны анҭыҵ игара. В конце третьих суток состояние его усугубилось. Детские врачи констатировали необходимость транспортировки его в реанимацию, так как у нас нету специализированных реанимационных отделений, обычно этих детей переводят за пределы Абхазии. Ну, а там в дороге ребёнок скончался. Ахмш аҽны ахәыҷы цәгьала дыҟоуп ҳәа ателефон асааҭ 3 зны инеины иларҳәоит, ихьыз ҳаздырӡом, дышәыман шәца ахәыҷы ҳәа. Ҳашьжьымҭан ҳааит, хәыҷгьы даҳдмырбаӡеит, быстро, быстро рҳәан, иаразнак адәы дылаҳәан, амашьына скорый дыццаҵаны, ахәыҷы аграница аан дыԥсит ҳәа ҳарҳәеит. Даҳгеит, даҳжит, уи експертиза, уи аурысцәа роуп, ҳа иҳаздырӡом, ҳхәыҷы днаган даҳжит, аха апричина. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр идҵала асаби иԥсра зыхҟьаз аилкааразы ихацыркуп аус еилыргара. Ахшараиурҭатә ҩны аҳақьымцәа Лашәриеи Ҭыжәбеи аамҭала русура аҟнытә рхы иақәиҭтәуп. Альбина Жьаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аурыс аинрал, Кавказ абызшәақәа рыҭҵаадырҩы, аԥсуа грамматика ашьақәгылараҿы зышьҭа аанзыжьыз аҵарауаҩ Пиотр Карл-иԥа Услар диижьҭеи сынтәа 200 шықәса ҵуеит. Ари арыцхә аҳаҭыр азы Дырмит Гәлиа алитературатә мемориалтә музеи аҟны аҵарауааи астудентцәеи алацәажәеит Пиотр Карл-иԥа ҳмилаҭ рзы иааникыло аҭыԥ. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Занааҭла ирҵаҩымыз аурыс аинрал Кавказ абызшәақәа рыҭҵаара инапы алеикит дшқәыԥшыз. Иара иоуп раԥхьаӡа акәны аԥсуа грамматика аҿиаразы раԥхьатәи ауасхыр шьҭазҵаз. Иара раԥхьаӡа акәны акириллица шьаҭас иҟаҵаны аԥсуа нбан аԥиҵеит. Усҟан алфавит шьақәгылан 55 нбан рыла, абжеиҳаракгьы аурыс алфавит аҟынтә иааган. Аамҭа цацыԥхьаӡа анбанқәа рыхәҭак ԥсахын. Аԥсуа жәлар рзы ари абызшәадырҩы иалкаауа аҭыԥ ааникылоит ҳәа азгәалҭеит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Лили Ҳақԥҳа. Пиотр Услар абызшәақәа рыҭҵаара далагон аҭоурых ала, иара иҩымҭақәа рҿы иазгәеиҭеит, аҿар егьырҭ абызшәақәа рҵарц азы раԥхьа иргыланы дара рхатәы бызшәа бзиан ирдыруазароуп ҳәа. Абызшәа радԥхьалара азыҳәаны, амилаҭ азыҳәаны ахатәы бызшәа иаҵанакуа, убриаҟара имарианы угәаҿы инеиуа, уи ада ԥсыхәа шыҟам, убри дазхәыцны ииҩыз, абыржәгьы абызшәа иазку ак ҭуҵаауазаргьы, акы уҩуазаргьы, епиграф ҳасабла ишьҭухратә иҟоуп убарҭ игәаанагарақәа зегьы. Убри гәҭакыс иҟаҳҵар, напхгагас иҟаҳҵар, иацҳҵар, иҳарҭбаар, убрантә иҳалагар, са сгәы иаанагоит, аԥхьатәи ҳақәҿиарақәа, ҳхаҭақәа ҳаума, иаҳааӡо аҿар роума, зегьы рзы даара акраҵанакуан, хра злоу зҵаарақәаны иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аиԥылара иалахәыз иазгәарҭон Пиотр Карл-иԥа Услар илагала атәы. Аԥсуа иҭоурых изаҟәымҭхо иадҳәалоуп Услар ихьӡ. Иара иаанижьыз анаукатә ҭынха иахьа уажәраанӡагьы аҵарауаа азхьаԥшуеит ҳәа азгәеиҭеит Аҳәынҭқарра Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Аурыс инралцәа, аурыс фицарцәа ирҩыз, инрыжьыз иахьа ҳашьҭоуп, иаанрыжьыз аҭынха. Уи хәы змаӡам ҭынхоуп, избанзар, уажә иаҳҳәап, Услар аԥсуаа ҳзыҳәан иара иҟаиҵаз аграмматика иазкноума, даҽакума, даҽакума, абызшәа иазкны инижьыз аусумҭақәа хыҵхырҭа дуны иҟалеит, аха уи ачеркесқәа рзыҳәангьы убыс ҟаиҵеит, аҟабарда бызшәа ҭиҵааит, Адагестантәи, Даӷьысҭан бызшәақәа, шаҟа бызшәа рацәа рыҟоу жәдыруеит Даӷьысҭан, убырҭ аварцәа роума, егьырҭ роума, егьырҭ роума. Ари зылшоз даараӡа иҵауланы еилызкаауаз иоуп. Дырмит Гәлиа илитературатә мемориалтә музеи иаҭаауа еснагь ирзеиҭарҳәоит аԥсуа грамматика ашьақәгылараҿы Услар иааникыло аҭыԥ атәы, иддырбоит араҟа ицәырго уи иусумҭақәа. Зегь зыҟаҳҵо ҳусура ари иахьадагьы, зегь зыҟаҳҵо аҿар рзоуп. Ашкол хәыҷқәеи астудентцәеи иаҳа ибзианы ирдырп, иаҳа дыргәалашәап, иҟаиҵаз аус закәу еилыркаап, иҵегь уи астудентцәа уҳәаргьы уи ауниверситет аҿгьы ирҵоит, аха иҵегь инарҭбааны иубо, иуаҳаз аҵкьыс иубогьы адокументқәа рацәоуп, аинтерес рыҵоуп, иубаша, иуаҳаша. Ас еиԥш иҟоу астолгьежьқәа аҵарауаа дуқәа ргәалашәаразы еиҵагылоу аҿар деилыркаара ахәҭоуп ҳәа азырыԥхьаӡоит аиҿкааҩцәа. Аԥхьаҟагьы хықәкыс ирымоуп аиԥш зеиԥшу аиԥыларақәа рымҩаԥгара. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаратә архәҭақәа русбарҭа, Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥи аӷба маҷқәа рзы аҳәынҭқарратә инспекциеи рхаҭарнакцәа алархәны, амшын аҟны аҳәаахьчаратә ԥҟарақәа реилагара аҭыԥ амоу иамаму ашьақәыргыларазы агәаҭарақәа мҩаԥган. Убри аан аилагарақәа ҳәа акгьы аарыԥшымызт. Амшын ихыз аӡсагақәа зтәыз ирыман ирыхәҭаз аршаҳаҭгақәа. Иԥсҭазаара далҵит ашьапылампыл азы Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, аибашьра ашьҭахьтәи аамҭазы аԥсуа шьапылампыл шьҭызхыз ааӡаҩ Иури Михаил-иԥа Мирошников. Иара диит Аҟәа, дшыхәыҷыз ашьапылампыл агәыбылра икит. 1984 шықәса инаркны ашьапылампыл асыҩцәа еиҵбыратәи агәыԥқәа азыҟаиҵон. Иааӡамҭацәа аӡәырҩы ашьапылампыл асразы Аԥсны иачемпионцәахахьан. афутболистцәа аҿарацәа ргәы далсит, избан акәзар, иара аџьабаа збахьаз, аџьабаа азыҟаҵара бзиаз дҳаман иара ахәыҷытә футбол аҿы. Нас уажәы ииааӡаз рацәоуп, иџьабаагьы рацәоуп, аха ичымазаҩра иахҟьаны иахьа даҳцәыӡит, даара ҳгәы далоуп. Ҳазыҟаҵаҩ бзиа, ҳазыҟаҵаҩ хәыҷқәа бзиа избоз, ашьапылампыл асра бзиа збоз. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Ажьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, амш шәшьуеит, ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ацны анаҩс еилгоит, амчыбжь иалагӡаны аҳауа ԥхарра 17 градус рҟынӡа илаҟәуеит. Ҽынла уаҵәы 18 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Аԥшаласра маншәалоуп, 5-8 метр рҟынӡа инаӡоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 7 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 6 градус, ҽынла 11 градус ыҟоуп, ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ацны. Лаҭа уахынла 7 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 11, ҽынла 16 градус. Тҟәарчал уахынла 8 градус, ҽынла 13 градус ыҟоуп. Очамчыра иахьаҵанакуа уахынла 11, ҽынла 16 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Гәылрыԥшь уахынла 11, ҽынла 16 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 11, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 11, ҽынла 16 градус ыҟоуп. Гәдоуҭа уахынла 12, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, ақәа леиуеит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 13, ҽынла 18 градус ыҟоуп, ақәа леиуеит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхарра уахынла 12, ҽынла 17 градус, амшын аӡы аҟәандара 19 градус ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, аӡымҩас абжьы духар, амш цәгьа иатәуп. Абри ауп иахьазы, абзиараз! Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.